Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Выльдэм ФАП усьтӥськиз Каракулино ёросысь Галаново черкогуртын. 30 ар ӵоже со ноку но рос-прос тупатъямын ӧй вал. Самараын туризмъя йӧскалык премияя йылпумъянъёс лэсьтэмын. Событийный туризм ӧрын вить вормонъёсыз Удмуртилэн. Вормонэн бертӥзы Ува ёросысь Жужгес школаысь пиналъёс шашкиен шудонъя ёрос ӵошатсконъёсысь. Татысь пиналъёс кадь усто шудӥсьёс ёросын ӧвӧл. Чакламлэсь трос лэсьтэмын. Озьы шуыны луоз карын улыны-вылыны умоесь луонлыкъёс кылдытонъя федерал проектлэн шаерамы улонэ пыӵатӥськемез пумысен. Лэсьтӥськонъя, энергетикая но ЖКХ-я элькун министр туннэ аппарат кенешонын куд-ог йылпумъянъёс лэсьтӥз. Программаез улонэ пыӵатон вылысь дизайн-проектъёс кылдытъя карын улон-вылонэз азинтонъя центр. Солэн кивалтӥсез Вячеслав Правдзинский возьматэ тужгес но устозэ — Кез каргуртын кылдытоно парклэсь ӵектоссэ. Сое вуоно арын лэсьтозы. Нош туэ ӧнерчиос тыршизы Глазовын, Шарканын, Красногорскын шутэтскон интыос кылдытон уж бордын. Вуоно арын эшшо куатьсэ быдэстозы. Туэ карын улыны-вылыны умоесь луонлыкъёс кылдытонъя федерал проектлы Удмуртия 465 миллион манет басьтӥз. Со уксё вӧзы ватсаз на элькун бюджет, асьсэос муниципалитетъёс. Озьы 136 азбаръёс но 93 трос калыко интыос выльдэмын. В основном работы ведутся по дворовым территориям, по дорожной сети, но подчеркиваю, особенно глав городов, что со стороны федерального центра, со стороны общественных организаций, включая ОНФ, постоянно подчеркивается необходимость проведения работ более комплексной, включения и дворовых площадок, как спортивных, так и детских. Элькунмы начар улӥсьёслэсь лыдзэс кулэстонъя пилот проектэ пыриськоз. Со понна федерал бюджетысь 200 миллион манет висъяськоз. Программае пыриськозы улыны чаклам уксёлэсь ӧжыт доходо адямиос. Туннэ со 9302 манет. Ӧжыт уксё басьясьёс мерлыко юрттэт сётонъя министерствоен контракт гожтоно луозы. Юрттэт ньыль ӧръёсъя вуоз. Соос пӧлын семьялэсь ёзчиоссэ ӧнерлы дышетон, ас ужез мытон. Тямыс улосвылъёс пилот проектэ кылем арын пыризы ини, вера мерлыко юрттэт сётонъя министр Татьяна Чуракова. Отын эскеронъёс ортчытэмын но юрттэтлы кулэяськись кык категориос шараямын. Со гуртын улӥсьёс но нылпиё семьяос. Министрлэн верамезъя, Удмуртиын 100 сюрслэсь трос семьяос пилот проектъя чаклам юрттэт басьтыны быгатозы. 45 миллион манет вуоз Удмуртие пенсие матэктӥсь адямиосты дышетон понна. Туэ со уж мытэмын ини, сюрс но ӝыны адямиос выль ӧнер басьтӥзы ини. Таяз радэ дышетскисьёс — заводъёсын ужасьёс. Соос компьютерен электрон таблица, личный кабинет кылдытыны дышетско. Пенсие потыны вуэмъёсты дышетон уж «Демографи» йӧскалык проект улсын быдэсъяськись «Старшее поколение» программая мынэ. Курсъёсы гожтӥськыны уж сётӥсь пыр яке уже интыянъя центре вазиськыса луэ. Куинь толэзь куспын дышетскон дунтэк мынэ. Вуоно арын программаез паськытатозы, 50 аресэз ортчемъёсты но кутозы. Дышетскем бере курсъёс пыр потэмъёс экзамен сёто, выль ӧнер басьтэм сярысь сертификат басьто. Али вераны луэ ини, тужгес но вӧлмем ӧнеръёс со охранник, менеджер, делопроизводитель но пӧраськись. Смоленск улосысь поисковикъёс Удмуртиысь солдатлэсь лысьӧмъёссэ шедьтӥзы. Улосчимылэсь медальонзэ чыжы-выжыосызлы сётӥзы. Соосты кунпуш ужъёсъя министерство юрттэмъя шедьтыны луиз. Поисковикъёс Удмурт АССР-ын вордскем Данил Никитинлэсь медальонзэ шедьтыса лыдӟыны быгатӥзы. 36 аресъем агрономез фронтэ нырысьёсыз пӧлын 1941-тӥ арын басьтӥллям. Службазэ Смоленск улосын 357 стрелковой дивизиын нуэм. Ож бусын 42-тӥ арын быриз, ивортӥзы поисковикъёс. Милемлы сётӥзы медальон и сётӥзы альбом памяти. Со альбом памятин гожъямын, кин шедьтӥз, прям гожтэмын, со пияш, 19 аресъем пияш, Александр нимыз, и вот ини со шедьтэм, и со фотография, кызьы, получается, экспертизаез медальонлэн, потому что туж секытэн уже лыдӟиське, кин вал со. Ижкарысь пинал лётчикъёслэн школаязы инноваци площадкаен ялэмын. Дышетсконни сыӵе инлык «Моя Россия» ӵошатсконлэн йылпумъянъёсызъя басьтӥз. Туннэ пинал лётчикъёслэн школаязы сюрслэсь ятыр пиналъёс дышетско. Вуоно арын со 55 ар тырмонзэ пусъёз. Патриотизмъя центрлэн юбилеезлы микрорайонын улӥсьёс кузьым, ГТО куронъёсты сётонъя площадка лэсьтыны чаклало. Сыӵе луонлык кылдоз «Инициативное бюджетирование» конкурсэ пыриськыса. Ортчытэмын собраниос улӥсьёсын, улӥсь адямиосын, али дыре лэсьтӥське заявка, лэсьтӥське, декабре сое келяно конкурсэ, сояз аре ми валаломы, та конкурсэ ми пыриськимы, ай-ма, 150 гинэ проект быгатоз вормыны та инициативное бюджетирование программа улсын. Выльдэм ФАП усьтӥськиз Каракулино ёросысь Галаново черкогуртын. Гуртоослы сыӵе кузьым лэсьтӥз «Саффарм» благотворительный фонд. 30 ар ӵоже со ноку но рос-прос тупатъямын медпунктлы выль шокчон сётэмын. Светлана Добрякова азьланьтоз. Выльдэм медпунктэз усьтыны гуртоос сяна, ёрос кивалтӥсьёс, мукет куноос вуизы. Галановоысь ФАП 70-тӥ арын пуктэм юртын интыяськемын. 30 ар ӵоже ноку но капремонтэз адӟемын ӧй вал. Спасибо большое за такой нам медпункт. Друзья района. Будьте здоровы. Да. Спасибо большое. Самое главное. Всё очень хорошо. Дай Бог здоровья, правда. Пичи Виталина нырысетӥ пациент. Та семья трос нылпиё. Анай шумпотэ, бадӟымъёсыныз вуж медпунктэ ветлӥзы ке, таиз пичиез выляз эскериськоз ини. Вам сколько месяцев сегодня? Да, 3 месяца. 3 месяца. Галаново гуртын улӥсьёслы таӵе кузьым благотворительный фонд лэсьтӥз. Интыысь кивалтӥсьёс вазиськизы, соос юрттӥзы. Толэзь куспын вань ужъёсты лэсьтӥзы. Выльдэм ФАП зэм но мукет сямен табере адӟиське, шуэ фельдшер Екатерина Котова. Окно поменяли нам, столик нам приобрели сюда, весы детские приобрели, стены покрасили, освещение, всё по нормам сделали. Кварталлы одӥг пол ёрос эмъяськонниысь докторъёс вуыло. Туннэ но приём терапевт нуэ. Екатерина Котельникова арлыд будэмъя ӵемгес ик татчы ветлоно луэ, шуэ. Пайме воштӥськонъёслы. Хоть таӵе чебер лэсьтӥзы но, ӵем ветлоно медаз лу вал, адӟиськыны гинэ пыремын мед луоз вал, тӥни медаз. Огъя Каракулино ёросын 18 ФАПъёс ужало. Тросэз соос 60-тӥ, 70-тӥ аръёсы пуктэмын. Ог куинь ар талэсь азьло кык выль ФАП пуктэмын Пенязь но Вятское гуртъёсын. На сегодняшний день в капитальном ремонте нуждается ещё семь фельдшерско-акушерских пунктов, за исключением этого нового. Получается, в этом году у нас, благодаря правительству и Минздраву Удмуртской Республики, выделены денежные средства для ремонта трёх фельдшерско-акушерских пунктов. Проведены торги, и к концу года мы эти ремонты осуществим. Озьы ремонтъёс быдэстэмын луозы Бояркаын, Котовоын но Колесниковоын. Вуоно арлы ньылез кылёз. Фельдшеръёс сярысь верано ке, соос ӧвӧл Колесниково но Кулешово черкогуртъёсын. Со ужпумез али сэртыны-пертчыны тыршо. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Шуръёсты, тыметъёсты эскерозы Удмуртиын. Со йӧ вылын чорыганы яратӥсьёсын герӟаськемын. Туннэ одӥг бырон учыр пусъемын ини: Глаз ёросын улӥсь чорыганъяз выйиз. Йӧ кышкыттэмлыко 25 сантиметръем дыръяз гинэ луэ, верало ӧнерчиос. Со зӧкта шур кортнаське 20-тӥ толсур бере гинэ. Али 25 чорыган интыос пусъемын, кытын шур вылэ потыны лэземын ӧвӧл. Ёрос кивалтӥсьёс МЧС-эн ӵош эскерыса ветлозы, сыӵе интыосын шлагбаумъёс пуктылозы. Анай кылъя дышетӥсьёслэн огъя Россия вожвылъяськоназы Алнаш ёросысь Вуж Шудья гуртысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсь Ирина Евдокимова куинетӥ инты басьтӥз. Асьсэ ужъёссэс кунысь 300-лэсь ятыр педагогъёс ӵектӥзы. Финалэ 19-эз быръемын вал. Ӵапак соос Москваын устоезлэсь нимзэ басьтон понна ӵошатскизы. Финалэ потэмын вал самой достойноез, самой быгатӥсьёсыз, и со адӟиськиз защищаться кариськемзыя, видеофрагмент возьматэмзыя, комментариосыз лыдӟемзыя, национальный костюмъёсыя но. Мон малпасько, что методический комментарие мынам зол вал дыр шуыса. Малы ке шуоно, туж юрттӥськизы Институт развития образования, быдэс команда дасяз монэ со конкурсэ. Нош Самараын туризмъя йӧскалык премияя йылпумъянъёс лэсьтэмын. Событийный туризм ӧрын вить вормонъёсыз Удмуртилэн. Тол Бабайлэн вордӥськемез шаераз выжыкыл геройёслэн фестивальзы тужгес но вылӥ кузьымез, гран-приез утӥз. Нырысетӥ инты сётэмын трактор биатлонлы, со Вотка ёросын ортчытӥське. Кыкетӥ луиз Воткаын радъяськись Пётр Ильич Чайковскийлэн дораз Выль ар шутэтскон ӵектос. Куинетӥ луизы сиён-юонъя «От пельняня до Китая» фестиваль но «Эктоника» проектлэн «Табань фестэз». «Эктоника Табань фест» ужрад витетӥзэ ортчиз ни туэ гужем. Шарканысь Тол Бабайлэн усадьбаяз соку ог 5000 калык люкаськиз. Фестивальын кык нунал ӵоже удмурт лулчеберетэн тодматон ужрадъёс ортчизы, удмурт сиён-юонъя, киужъёсъя мастер-классъёс радъяськизы. Вераны кулэ, Russian Event Awards нимо йӧскалык премилэн финалаз 300 пала ужъёс вуэмын вал. Со вормон сётоз милесьтым проектэз вӧлмытыны асьме Удмурт Элькунын гинэ ик ӧвӧл, быдэс Россиын. Малы ке шуоно, соослэн нимысьтыз потэ буклет-а сое шуод, издание-а сое шуод, кытын чапак тынад ужрадэд пыртэмын со издание. И кудзэ туристъёс, турагентствоос ке зэбасьтыса, вот тодо, вот таяз толэзе мон мыно, шуом, Удмуртие, Шарканэ. Ӟечбуресь, удмуртский для всех! Сыӵе ним улсын ортчоз визьматонъя акция. Со удмурт кыллэн нуналазлы сӥземын. 26-тӥысен 29-тӥ шуркынмонозь нимысьтыз урокъёс радъяськозы, ӟучъёсты удмурт алфавитэн тодматозы. Тужгес ӵем кутӥськись но кулэ луись фразаосты дышетозы, удмурт кыллы дышетонъя туала приложениосты возьматозы. Урокъёс пӧртэм амалъёсъя мыныны быгатозы: шудон, видеоматериал пыр. Али радъяськись акцие пыриськыны мылкыд карись дышетӥсьёсты утчало. Проектэз «Шунды» огазеяськон дася. 27-тӥ шуркынмонэ «Мынам Удмуртие» радиолэн ӟуч эфираз но «Шундыос» удмурт кылэн тодматонъя урок ортчытозы. Ватсалом на, удмурт кылъя нуналэз туэ кыкетӥзэ пусъём. Кылем арын акция Удмуртиын сяна Москваын, Венгриын, Польшаын, Эстониын, Германиын но США-ын ортчытэмын вал. Вормонэн бертӥзы Ува ёросысь Жужге школаысь пиналъёс шашкиен шудонъя ёрос ӵошатсконъёсысь. Татысь пиналъёс кадь усто шудӥсьёс ёросын ӧвӧл. Ува ёросысь Жужге школаын перемена дыръя шахмат ӝӧк ноку буш уг луы. Нылпиос быгатэмзыя шудыны ӧндыро. Ӝӧкез но фигураосты пиос кружокын асьсэос вализы. Озьы ик лэсьтӥзы шашкиен шудон ӝӧк но. Татын но пиналъёс люкаськыса уло, школаын ог дасо ар ини шашкиен кружок нуиське. Вань ини чемпионъёссы. Тани Вова Дмитриев. Тямысэтӥ классын дышетскись пияшлэн нырысетӥ вормонэз нылпи садэ ветлон дыръяз вал ни. Ветлӥз Увае, вормиз. Табере кӧня пол нырысетӥ интыос басьяз, уг но тоды ни. Палэнысен учконо ке, шашкиен шудыны сокем шуг но ӧвӧл кадь. Нош Вовалэн со пумысен мукет малпанэз. Это сложная игра. Там надо думать над каждым ходом. Можно совершать разные комбинации. Но иногда для того, чтобы выиграть, надо отдавать шашки. И потом за счёт этого уже совершать разные комбинации. Шудон сокем ик капчи ӧвӧл, шуэ кружокен кивалтӥсь Анатолий Петров. Озьы ке но, шашкиен шудонъя Жужгес школа Ува ёросын азьмынӥсез луэ. Кружокез нуись ачиз но висе та шудонэн, нылпиосты но сьӧраз кыске. Элькунэ ветлыком но, отын тямыс командаос пӧлы пырком, умой самой командаос пӧлы. Ну, самой умоез ньылетӥ инты вал элькунын. Увинский ёрос, Ува ёрос. Ну, милям школаысь отчы тӥни со Ува ёрос командае пыро, ӝыныез команда милям школаысь. Школаын 55 пала пиналъёс дышетско, 15-ез соос пӧлысь чемпионъёс. Шашки малпаськыны, чидаса пукыны, пуктэм ужпумез быдэстыны юрттэ, шуэ дышетӥсь. Вероника Ваулина, Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.